Bonjour bei Miersch TV. Op Buergsonndeg gëtt jo traditionell de Wanter zu Lëtzebuerg verbrannt, op d'mannst mol symbolesch. Vläicht kënnt der iech nach un déi lescht zwee Joer erënneren. 2020, do stounge mer am Bulli, 't huet riicht era gereent. 2019 war terribel Stuerem an op ville Plazen war d'Buergbrennen ofgesot oder d'Buerg gouf net ganz eropgezunn. Dëst Joer war herrlecht Wieder, mee d'Pandemie huet gebremst. Op ville Plazen am Land war d'Buergbrennen dann och ofgesot, zu Schëndels allerdéngs net. Et ass net wéi soss, hu se sech natierlech och zu Schëndels gesot, mee dann ass et eben anescht an trotzdeem flott a mir maachen dat Bescht draus. Traditioun ass Traditioun. Organiséiert maachen d'Pompjeeën et Iwwer 50 Joer, dat heescht, et ass jo elo net méi Pompjeeën, et ass d'Amicale vun de Pompjeeën, déi et elo iwwerholl huet. Dat Ganzt soll e Brauch sinn, deen dann och virugefouert gëtt. Och zu Corona-Zäite maache mir et, fir de Leit eppes ze bidden. An ebe fir de Leit eppes ze bidden, huet jiddereen eng Hand mat ugepaakt, egal wéi kleng oder grouss. Egal op zwee oder véier Been. Samschdes moies ass et lass gaangen. Majo, mir maachen elo den Tour duerch d'Duerf. Dat heescht, mir gi bei d'Leit ophiewen. A wann d'Leit dann wéi en Tënnebam, also de Beemchen nach hunn, Oder Holz wat nit behandelt ass, dann huele mer dat mat. Do fuere mer elo mam Trakter duerch d'Duerf an eng Ekipp an déi aner Ekipp déi bleift hei a preparéiert d'Buerg fir datt mer se muer kënnen opriiten. Muer de Moien gëtt se opgezunn an nach alles wat mer hunn vun Holz gëtt nach bäigeluecht. An dann muer den Owend gëtt se da gebrannt. Souwäit also zum Oflaf. Ma da kucke mer eis dat Ganzt mol a Biller un. Vun eis war et direkt kloer, datt mir et giffe maachen, wéi éinescht scho gesot, wëll dat de Brauch ass a mir dee Brauch och viruféieren. An ech giff soen, wann d'Leit sech alleguerten e bëssen upassen, dann ass dat och guer kee Problem fir eis a fir si. Et gëtt eng Zopp, déi ee ka mathuelen. Hei gëtt et näischt op der Plaz z'iessen, et gëtt och näischt ze drénken. A wéi gesot, d'Zopp kritt ee fir matzehuelen, awer och nit fir op der Plaz z'iessen, wëll mir riite keng Zelter op wéi soss. D'Leit kënne sech zwar op déi puer Bänken, déi mer dohinne stellen, sëtzen, awer méi nit. Jo, mir hoffen, datt d'Leit dann och kommen an awer deementspriechend dem Corona sech och verhalen, dat heescht Ofstand halen, mee op jidde Fall och, ech menge wann ee Schëndels kuckt, déi meescht déi kënnen et scho bal vun doheem aus kucken, mee et sinn der awer vill, déi trotzdem nach ëmmer gären op d'Plaz kommen. Mee mer kënnen dat nit bidde wéi soss, mer kënne keen Zelt opriiten, wëll soss kommen ze vill Leit op ee Koup. An esou wéi et geplangt war, huet et och geklappt. D'Leit sinn de Bulli siche komm, hunn sech un d'Reegele gehalen a waren déck zefridden. Ech fannen eng gutt Saach. Ech war enchantéiert, wou se et gesot hunn, also wou mer gelies hu vum Ziedel. An bon, et si schlecht Zäiten, mee ech fannen et ganz positiv, dass se awer probéieren, e bëssen Normalitéit dran ze kréien. An quitte dass se elo mussen hei eben e bësse bremsen, dass d'Leit just eben d'Zopp mat heem kréien an dass ee sech net méi laang kann hei ophalen an och net zu esou vill. Et ass awer flott, dass een d'Leit gesäit, dass ee ka Moie soen. An dann hoffe mer, dass et d'nächst Joer besser gëtt. Ech fannen dat gutt. Et ass jo, mengen ech, alles derfir gemaach ginn, datt dat de Virschrëften no ofleeft. En Ierzebulli kann ee mat heem huelen, dann huet een e sawer. Oder et geet ee bësse méi wäit ewech stoen, hannen op d'Kräizung, an dann ësst een en do. Ech mengen, dann ass alles an der Rei. An ech sinn, ech sinn awer frou, datt mol erëm eng Kéier e bëssen eppes leeft, wou, jo, wou ee lo schonn esou laang op iergeppes waart, mol erëm eng Kéier e bësse Leit awer ze gesinn. Ech fannen eng flott Saach, eng flott Initiativ, dass mer dat kënnen trotz den aktuelle Moossname feieren an dass mer eng gewëssen Normalitéit erëm kënnen zréckkréien. Ech fannen et gutt, dass se et hei maachen, och wann et speziellt Joer ass. Ech mengen, et muss een och fir d'Bierger do sinn. Mir hunn e kleng Duerf a mir hunn zwou ganz zwou grouss, wéi soll ech dat soen, Evenementer hei, an dat ass dann d'Buerg an d'Schlassfest. A mir waren awer eis eens, mir hu scho bal en hallef, bal e Joer näischt méi Opweises gehat. A wéi mer zesummekomm waren, ware mer eens, datt mer d'Buerg awer egal wéi géifen duerchzéien. Natierlech rëm komplett anescht. Normalerweis hu mir hei zwee Zelter, Leit mat Dëscher a Bänken, d'Zelter gi gehëtzt. Hei däerfe mer jo am Fong net, mir halen eis jo zréck un d'Reegelen. Dat heescht, mir si Samsdeg ophiewe gaangen. E ganz, ganz grouse Merci un all Awunner, déi eis eppes ginn hunn. Domadder hu mir dann eis eng Zopp organiséiert, déi wéi all Joer ganz gutt ukënnt. Ech maachen och Reklamm, dass mäi Schwoer dee se ëmmer mécht, deen och Kach ass an der Schoul, an der Hotelschoul zu Dikrech. An dëst Joer hu mer da probéiert, datt d'Leit solle mat hiren Teller oder Dëppen oder Tupperwares-Dëppen heihinner kommen, da kréie se dann hir Zopp heihin an da musse se eben doheem iesse goen. An da kënne se vun do aus kënne se d'Buerg kucken, déi mer wäerten da géint 8 Auer owes hei wäerten dann ufänken. Et huet ee gutt gemierkt, wéi hongreg d'Leit waren, net just op den excellenten Ierbsebulli, mee virun allem och op déi sozial Kontakter. Ech sinn e ganz gesellege Mënsch an ech si jo een, deen nëmme seet, wat mer däerfen, wat mer sollen. Et soll nëmme gemeet ginn. Ech soen da schonn als Buergermeeschter e ganz grousse Merci un all déi Veräiner, déi sech schonn sech gemellt hunn, fir hir Aktivitéiten am Laf vum Joer kënnen ze maachen. Op jidde Fall, si hunn d'Säll reservéiert, si hunn d'Plaz reservéiert, si hunn d'Material scho reservéiert. Do gesäit een, datt d'Leit awer wëlle erëm Erauskommen, och erëm Saachen organiséieren, well et muss jo ëmmer Veräiner sinn do, déi et mussen organiséieren, fir datt eppes geschitt. Natierlech, mir hoffen, datt mer de Virus eng Kéier packen, datt mer wäerten awer kënnen erëm eng Kéier zesumme Patt huelen. An ech sinn nëmmen, nëmme frou an ech felicitéiere jiddwereen, deen net, wéi soll ech soen, deen net d'Hänn hänke léisst, deen einfach seet, Mir maachen et elo, mir zéien et duerch. Natierlech, mir waarden, mir musse jo och op der Regierung säi Feu vert waarden, mee op jidde Fall d'Gemeng Miersch wäert ganz aktiv an de Feier sinn, wa mer erëm däerfen. Léiwer d'Mesuren anhalen a mer erëm e bëssen ënnert d'Leit kënne goen a sech an déi aner schützen, mee awer mol erëm e Stéck Normalitéit. Normalitéit zréck hunn. Ech mengen, de soziale Kontakt feelt absolut. Dat Zesummesinn, dat feelt, dat zesummen drénken, dat och Reiwereien, dat feelt einfach. An ech hoffen, datt mer als Veräin geschwënn kënne erëm zesumme sinn, well dat feelt absolut. Net nëmmen als Veräin, mee och als privat, een deen net an engem Veräin ass. Ech mengen, dee soziale Kontakt, dee feelt iwwerall. Ech fannen et och ëmmer flott, well déi Traditiounen esou e bësse verluer ginn elo mat deem ganze Gedeessems an et ass e bësse schued, wann dat dat Zesummesinn och vum Duerf, wann dat géif verluer goen. Dat wär wierklech ganz schued. Dat net, dat ass jo elo eng Zäit laang, wou ee elo scho kee gesinn huet aus dem Duerf an dat huet ee jo awer all Joers hu mer esou e puer Fester, wou mer eis ëmmer erëmgesinn an dat ass awer, dat gehéiert dozou. Ah jo, an d'Buerg huet natierlech och gebrannt. An d'nächst Joer hoffentlech erëm mat engem richteg grousse Fest. Den 29. Februar 2020, also bal genee virun engem Joer, gouf deen éischte Corona-Fall zu Lëtzebuerg gemellt. Zwou Wochen drop ass och deen éischte Patient, eng Persoun vu 94 Joer, déi de Virus hat, gestuerwen. D'Krankheet ka fir all Mënsch uerg Konsequenzen hunn. Dat lescht Joer huet eis awer och gewisen, dass et besonnesch fir déi eeler Leit ganz geféierlech ass an dofir hunn eis eeler Matmënschen och am meeschte mussen oppassen a geschützt ginn. Dat war net ëmmer einfach, och fir d'Bewunner vum Mierscher Altersheem. Lo gëtt et awer Hoffnung, datt et geschwënn besser geet. De 16 Februar 2021 war ee ganz wichtegen Dag hei am Mierscher Altersheem. Op deem Dag goufen d'Bewunner vum HPPA, an zwar bal alleguerten an och d'Personal, géint de Covid 19 Virus geimpft. Fir eist Mierscher Altersheim ass dat eng immens flott Saach, dass mer elo eis Pensionnairen alleguer kënnen impfen. Mir waarden eigentlech zënter Wochen a Wochen a Méint drop, dass mer endlech erëm kënnen ënnert d'Leit, dass mer déi Aschränkungen, déi mer elo hunn, Visitten a separate Raim, d'Pensionnairen kënnen hir Famill net um Zëmmer empfänken, Ausflich, Vakanze mat de Pensionnairë maachen, an déi al Altersheimer goen, dass mer all déi Aschränkunge kënnen geschwënn erëm ophiewen an dass eis d'Leit erëm kënnen ënnert d'Leit goen, fir hir Gesondheet ze schützen a fir an Zukunft ongefährdet erëm kënnen an d'Gesellschaft integréiert ze ginn. Dat feelt eis. A fir dat alles erëmzekréien, sou séier wéi méiglech, hunn d'Leit mat Ongedold op dësen Dag gewaart. D'Begeeschterung war grouss, si hunn sech drop gefreet, si konnten net erwaarden. Et si kaum Leit, déi ofgesprong sinn, ganz wéineg, a wann, dann aus medezinesche Grënn. Also mir hunn laang drop gewaart an hoffen, dass dat geschwënn hannert eis ass an dass mer geschwë rëm kënnen en normaalt Liewe féieren. D'Personal goufen och zu engem grousse Prozentsaz geimpft. En Deel vun hinne si schonn an de Victor Hugo-Hale gewiescht a si schonn am Gaang mat impfen. An aneren Deel, e groussen Deel vun hinne léisst sech haut hei bei eis impfen, jo. Um hallwer 10 ass et du lass gaangen. An 4 Zëmmeren war all Kéier een Dokter oder Doktesch an eng Infirmière respektiv een Infirmier prett fir ze impfen. Bei der ganzer Prozedur gouf vill Wäert drop geluecht, dass d'Leit sech wuel fillen An natierlech gouf och d'Sécherheet grouss geschriwwen. Also d'Patienten ginn effektiv vir beim Accueil registréiert. Dat ass alles op Rendez-vous gereegelt. Dat heescht, d'Patienten ginn no an no, ginn se am 10 Minutten-Takt geruff a registréiert an dunn kommen se heihinner. An da gëtt et eng kleng Anamnese vum Dokter. Dat heescht, mir stelle e puer Froen, wéi et hinne grad geet, ob se sech féiwereg spieren, ob se iergendwéi eppes wéi hätten oder opfälleg Symptomer. An deemno wéi, wéi d'Anamnese ausfält, dat ass och e Formulaire, dee si mat sech bréngen, wou dann eventuell Contradicatiounen drop géife stoen. Deemno wéi, wéi d'Anamnese ausfält, Akzeptéiere mer, also accordéiere mer oder refuséiere mer d'Impfung fir deejéinege Patient? A wann dat accordéiert gëtt, also wann de Go do ass, dann ass den Infirmier, deen dann déi néideg Dosis huet oder d'Sprëtz huet, dee mécht dann d'Impfung. D'Leit ginn dann erausgefouert an engem anere Sall An dann dierfen se nach eng Véierelstonn do waarden, fir ze kucken, ob keng méi schlëmm Reaktioun op d'Impfung do entsteet, soen ech elo emol, oder optaucht. An wann alles an der Rei ass, dann dierfen se zréck op d'Kummer goen. An dunn ass et lass gaangen. Angscht hat bal keen virun der Pick, a wann, dann hu léif Wierder vum Personal gehollef, an um Enn war et och guer net schlëmm. Jo, et war normal. D'Doktesch war do, si ware gentil, si hu gesot, hei deet elo, pickt elo eng Kéier. Jo, pickt. Ech hu scho vill Picken a mengem Liewe kritt, dat dot war alles tiptop, dat ass alles gutt gelaf. Mee hei am Haus, mir kréie jo ëmmer alles erkläert, wat leeft a kënnt, also brauche mer eis jo net opzereegen fir Dommheete, gell? Nee, gutt, war ganz gutt, alles in Ordnung. War ganz gutt. Jo, et war bësselchen eng gewëssen Angst dobäi, well s de net wosst. Si hunn ëmmer déi laang Pique, déi laang Sprëtz do gewisen, mee ech mengen, déi war e bëssen iwwerdriwwen am Fernseh, déi Foto, well et huet guer net wéi gedon. Nee, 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 dat ass tiptop gaang. Ech hu mer et méi schwéier virgestallt, mee et war guer näischt. Et ass just e klenge Piekset, méi ass et net. Grouss Erliichterung bei de Bewunner vum Altersheem, wéi déi éischt Dosis gesprëtzt war. D'Leit si sech der Wichtegkeet vun dëser Impfung bewosst. Dat war scho fir mech wichteg. Well ech fannen, wann ee schonn déi Méiglechkeet huet, da soll ee se notzen. Well wann een net geimpft ass an kret een et, da mécht ee sech selwer Virwërf. Dat ass fir mech ganz wichteg, well dat wat elo an der Welt ass, dat huet kee Mënsch gebraucht an et muss een awer dono kucken. Ech fannen et ganz wichteg, d'Impfung. Majo, et ass jo, wann dat muss sinn, dat ass ëmmer besser, dass een dat mécht, een dat. Muss een hei follegen, do ass näischt ze wëllen, dat ass dat allerbescht. Ma ech fannen, si maachen dat, si gi sech Méi an ech wëll dann alt mathëllefen, wann dat hëlleft, fir déi ganz Geschicht an de Grëff ze kréien, mam Covid a mat alles. Et sinn esou vill Leit, déi sech de Kapp zerbrach hu fir den Impfstoff ze fannen. Also loosse mer eis och impfen, datt mer hoffen, datt et besser gëtt. Mëtt Mäerz kënnt dann déi zweet Dosis an dann ass d'Impfung fäerdeg. D'Leit erhoffen sech dann awer och lues mee sécher méi Fräiheeten erëmzekréien. Ech hoffen, ech hoffen. Vläicht, et gëtt vläicht elo net direkt anescht als wéi virdrun, mee awer e bësse méi Fräiheet wäerte mer awer kréien. Also op alle Fall, dat hoffe mer op alle Fall, ne? Net nëmmen ech, déi aner och, ne? Dat ass jo kloer. Bei mengem Alter, do ass dat net méi esou ganz extra. Ech sinn jo 95 an ech hunn de Krich matgemaach. Dat war erëm ganz uerg. Dat war ganz uerg. An der Gefaangenschaft apaart och nach. Dat war nach bal schlëmmer wéi an der Front. Jo, agespaart ass ni gutt, egal wéi et ass. Dat ass jo normal, dass ee gär fräi, ja. Voilà. Mir hu kee Prisong hei. Hei ass jo kee Prisong, ja. Mir gefält et ganz gutt. Jo, mee ech géing soen, dass dat eben nach e bësschen dauert. Mir kënne jo net mar d'Mask schonn direkt ausgoen an an d'Geschäfte. Dat wäert schonn nach eng Zäitchen daueren awer, huelen ech un. Mir hunn am Fong esou geplangt, datt mer déi zweet Impfung an engem Mount ofwaarden an datt mer dono nach eng Woch waarden an dann eigentlech erëm wollten d'Tieren opspären fir d'Familljen um Zëmmer. Mir wollten eigentlech d'Visitte erëm méiglech maachen eng Woch no der zweeter Impfdosis an dann erëm zur Normalitéit zeréckkommen, wéi et wéi et virum, virum Mäerz d'lescht Joer wor. Et war eng laang, eng ganz laang Zäit, déi lescht 12 Méint. Am HPPA zu Miersch hu se alles gemaach fir hir Leit, mee einfach war et net. Mir hunn, wéi dat ugaangen ass, jo och de Virus net kannt. Do hu mer emol virsiichtighalber emol d'Kontakter no baussen alleguer ofgebrach. Mir hunn awer net, wéi dat heiansdo an de Medien duergestallt gouf, d'Leit agespaart. Mir hunn am Haus eigentlech déi ganz Zäit ëmmer funktionéiert. Jiddweree konnt mat jiddwerengem ouni Mask Kontakt hunn. Eis Aktivitéiten hu mer am Haus gehalen. Mir hunn awer net no baussen eis beweegt. Mir sinn am Haus sozial bliwwen. An géint Enn vum Joer Si mer du leider vum Virus och gepaakt ginn. Mir haten eng 18 Leit déi positiv woren. Leider hu mer zwee Leit doduercher verluer. An déi aner 16 hunn sech awer zimlech gutt, hunn déi Kris zimlech gutt gemeeschtert a sinn erëm einegermoosse fit. Dat heescht, et war haaptsächlech géint Chrëschtdag, wou mer 3 Woche laang zougemaach hunn, wou mer vum Virus méi schlëmm getraff woren. An duerno Géint Mëtt Januar hu mer opgemaach erëm an do kann erëm einegermoossen normal am Haus funktionéieren. Awer wéi gesot, bis fir baussen, do leeft ëmmer nach net ganz vill. Jo, mir ware gutt versuergt an also do kënne mer net kloen, mir misse follegen. Mä dat si mer jo gewinnt. Et war bis Allerheljendag gutt, also et war och Aschränkungen oder esou, mee do konnte mer awer alt nach ëmmer e bësse Besuch kréien op d'Zëmmer an dunn war et ga, also datt de Besuch just nëmme konnt eng hallef Stonn an den Zëmmer kommen, ne, bei een esou op Besuch an do déi Feierdeeg jo guer net, war jo just dunn. Mee si hunn sech esou vill Méi ginn an si hunn alles draus gemeet, also datt et awer gutt war. Hunn awer, also et war, et war wéi et konnt sinn. All Respekt fir eist Personal. Dat heescht, Dir fillt Iech hei gutt versuergt? Op alle Fall, ech kéim nach eng Kéier erëm. No engem schwéiere Joer wënscht mer dann de Leit aus dem Mierscher Altersheem an natierlech och aus dem Blannenheem an deenen aneren Strukturen am Land an och den eelere Leit doheem, dass si lo erëm eng besser Zukunft virun Aen hunn an dass dëse Peaks hiert Liewen zum Gudde verännert. A mat dësen Impfungen hoffe mer, dass mer lues mee sécher erëm alleguer zu engem méi normale Liewen zréckfannen. A wie weess, vläicht kënne mer iech dann och erëm geschwënn op dëser Plaz den Agenda mat de ville Manifestatioune vun de Veräiner aus der Mierscher Gemeng presentéieren. Souwäit ass et awer leider nach net. Grad dofir heescht et weider op sech an op déi aner oppassen. An deem Sënn wënsche mir vu Miersch TV iech weiderhin alles Guddes. Ech soe villmools Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.